Maqlar bif shar le laer oe nae can lar, cargawq nae bafdzaq jir keuvlar mya. Nymr nymr mawr mawr dawq lar lar. Kawqdzaq jir nya nmr-aq, kawqdzaq jir myanr-anr jir nya nmr, myanr-anr jir mya-eu. Ur, cargawq jawr lar. Uqkeuv ler nar kharpaf nar lar keuv-a jeq nya siq jeq. Kharpaf maqanr laf yarsaq jawr deuq. Markeuv pu-anr-awr. Siqka lafgawq pyav lawr, kar nawr dav-anr pyav mya. Aqgar deuq bisiq yaq, aqgar deuq. Aqgar deuq jawr tawq le yaq, kar nawr pyav lar ma, kar nawr dav ngae. Ur, lawrbawq ya lar, yarmof taef nga-aer. Lawrbawq ya lar, yarmof taef nga, yarmyaq myaq le jeq nga le, ma-awr de. Yarmof nae awv taeq jir nga le. Sher. Ur. Nuipaef nuibaw nuilaw. Nuisiq. Nuisiq nga-eu deuq-a lawr. Nuipaef-a laf heu. Mur pyav-or. Heu nuisiq-a laf, nuipaef-a laf. Heudeuq nuisiq nga-awr. Or, ba-aq nuibaq-anr byayanq nae gheu dzaq jir nga, mir byav dzaq jir nga le laer aqsur-aq lawrbawq yar-awq ni-a shar shaq-anr nga sher. Arlo lo lo lo. Mir byav byav laer jeq keuvle-anr nga-aer, aqgeu deuq-awq ni byav byav laer-a sher. Ba nuibaq-anr gheu dzaq jir nga le. Lawrbawq yar taef byav maqngeur nga, cawq lawrbawq yar keuv gheu dzaq jir nga. Lawrbawq tseuv der-anr ngaq-anr beu aqma-euq lawrbawq beu. Lawrbawq bawqzaq-eu tseuv der-anr ngaq ma le nawq-eu le. Yarmof taef daef nae ghawq nar sher, yarmof taef awv taeq jir laf nae ghawq nar tseuv der-anr ngaq le. Yarmof arcuiv lavdeq ler nae tseuv dzaq le-awq nga de ma-awr hae, lawrbawq bawqzaq sher. Nar nuimuiq lar-anr ngaq le. Sher hae. Nuimuiq duidui nga. Yarmof nae-euq awv taeq jir taq-euq mir ghae nga. Yarmof lavdeq nar-eu lof maqghae-a heu. Zawr cav. Ba, ngaqma lawrbawq yar-euq yardanq-anr bae ir anr-eu aernae lawr. Maqlar bif shar-ir laer can-ir le lawr. Uqshoe gar deuq-anr arcuiv shar maqgawr laftav deuq. Laftav deuq arcuiv shar-euq. Khoerdeuq nga aqcawq nae shar dzaq jir taq nga. Gar lafov ir anr nae yardanq ir anr nae yahaw-ir nga jav nga laf laer lawr. Gar deuq nar. Teugar bif ganq mae, yawqjir yawqlof nar gar ir anr nae. Aqjeq zaqnav. Ur, siqguq maqtsir bawq par mawr le nga siq, siqguq maqtsir dzaq-awr sher nyirma-awq. Mawr nga. Arbif laer arhu-a jer. Ur, myav bif-anr nga le, aqnymr-eu kar maqshar le jeq nga muir la. Nymr-eu kar maqshar le jav jeq. Kawqsaeq dzae. Yawcaeq caeq daq mir-a. Kawqtuiv laf-eu, kawqtuiv laf-eu laer mawr-a lawr, aqgar jawr-a laer narhaq jeq. Yawtirni, yawtirni aer mae jer ma jawq. Yawtirni aer nar gar jawr nga aer-a jer. Yawtirni, yawtirni aer mae jer lof. Sher hae, ur, siqguq maqtsir. Siqguq maqtsir. Yawmar nga le, yawkuir-a. Siqguq maqtsir yawkuir-a. Kuir-a. Kuir-a. Kuir lar, siqguq maqtsir kuir lar. Teudaq-aer bif shar taeq nar ngar siqguq maqtsir pyav dzaq-eu taeq. Or, kuir-a mir-a. Kuir-a. Nawr bi shar mirnae nawq mawr ler nga jer, nawr shar jer nawq mawr ler deuq. Ur, bif lar-eu bif-eu nga-aer. Ur, ngaq-euq armyav bif-eu ngaq shir gar laf-or. Aer mae-awq, arnavni muiq-anr nga laf. หน่อไม้ไร่ วันนี้มาหาหน่อไม้ไร่นะคะ หน่อใหญ่มาก Bif lar myav bif-eu jer. Sher, heugar maqshar le yawmyanr gar ngaq muiq-aq. Sher nawr laer gurle jir-euq bar deuq keuv gur keuvle jir ngaq-awr. Bar deuq keuv gur keuvle jir ngaq. Arlor, maqlar bif lar panqser nga. Teugar teubif-anr dzaq nar canr shaer teugar laf-or. Teubif-anr dzaq nar canr. Heubawq-anr taev shar dzer jeq nga ma-iq. Heubawq-anr taev shar dzer jeq nga le. Yawqjeq yawqlof nar maqlar bif-eu gardeuq-anr laf-or, gardeuq-anr yardanq-anr gar. Aqnyir-aq yardanq-anr gar yaw-anr nae-euq sharle-eu yawtsov yawtsov bif mae laer noeqmuiq taq nae oe laer-aq. Arbif maqbif lar nga siq haeq gar bawr nar nyiq bif bif nga gar. Sher nawr, bif lar nmr-aq sher nawr, arbif tiqbif arhu ghae nga sher. Panser sher nawr, sher nawr arhu ghae nga. Heulof ghae taef bif-ar mae gar bif lar nar yawtsov yawtsov arnar bif muiq lar nya maqsiq. Nar aqnymr nar maqbif lar nga siq aqcawq baeqnan ga nga gar deuq bif lar. Aqcawq baeqnan dzaqsaq saq nga tu nar lawr. Nyiq bawq mawr-eu taef siq-eu gar deuq-anr-eu nyiq bawq bif lar mawr-eu taef siq maqbif lar nga siq le lawr. Maqlar bif lar arhu nga sher. Gar bif ngawq nga. Arhaw arhov dav nga bo. Sher nawr, tiqbif taef arhu ghae nga. Maqlar bif lar arhu ghae maqsiq. Tawr maqbif lar nga siq aqcawq baeqnan bif lar nga heu tu nar. Sher nawr ngaqdov, ngaqdov-ar navni ghae saerduq pirsaq. Or, khaqboeq-anr nga dov dov. Aqkuir nae nawq nawq-aer navni khaq nga. Sharlof ma sher nar. Aqhu ghae jawr-awr maqlar bif lar. Or, tsaqler laer. Maqbi bi. Awqshoe awqni tiq mawr pov laer mae laq. Nawqnae ngawq-eu gar-awr, ngawqdzae yaf-eu gar le. Maqlar nga maqbif nga lor. Ghawqmyani bif-eu yamawr paq laer noeq nae oe lar. Jawr maqbif-ar ni jav-anr ngaq ha. Nuishawr paeq ya oe nga lor dawr nuishawr paeq. Arlawq mirnae khof lawr nymr arlawq car laer mae car lar yawhuiq yawhuiq-aer. Arlawq hawr laqkhaq caer caer ngawq ngawr can laer ma ardov dawq-aq. Ma, tawqdawq jawr paw sawq jav-eu. Maqlar jav gawq-anr gar maqlar oe laer oe-euq. Or, aqkar tiqkar sar byan ngaq ngaq-awr jawr-aq. Maqtaef nga maqtaef. Suqjar suqjar. Siqnar langar. Aqjeq siqnar nawq-anr nae lar nae maqsiq. Ba bidzae yaq mae tiqpyawq nar tiqpyawq taef nawq-anr nae can-eu. เก็บหน่อไม้ เก็บไปเก็บมารองเท้าหายหนึ่งข้าง เหลือข้างเดียว มะเขือพวง สีขาวละมะ Gardeur jir yaf de laer aer-euq keuv-ar mirnae lafpyav. Aertaq ngawr sanr jav nga-awr. Aertaq ngawr sanr jav nga tawr ngar dawq gar nga tiqgar maqir ni jawr nga. Aqkar nawr dav ngae pyav ma de laer nae bijawr yaf mirnae jawr nga. Muiq laer nga-awr. Arbif nae janr nae dzaq. Paeqtanq dawv-anr nae pyav-eu jeq-aq laf cuv taeq taq pyav mirnae maqyaef beu. Taqkuir nya deuq aqjox dzaq kuir taef. Nawr dzaqkuir nya mirnae nga cawq dzaq maeqnaeq ler. Tavmiv jav dzaeq laer le. Aqloq tiqtoeq tavtav mawr mya. Or, เยอะอยู่นะ หมดแล้ว หมดแล้ว เหลืออีกพวงนึง Ghaq yawkhav nga. อร่อยเลย สุดยอด เต็มที่ ไป เราไปต่อค่ะ Maqlaq-ar bif shar le de nan sher. Arnav car nga. Yawcar le mur shir nar. Yawcar mae. Baqcoq baqcoq. Nar car nga. Yawzaq heudeuq-anr dzaeq puq jav yawkawr lo. Heudeuq nar arbif arciv yawzaq nga. Bala awq deuq-anr irkar nae shar nga. Yawzaq heudeuq yawkuir mae dzaq ngae lawr. Yawzaq heudeuq kuir dzaeq siq dzaq nga. Uq ngae jaq lar-awq yawkawr. Maqtiq pav ni laq. Heugar deuq lov nga laer aqdui-aq naeq shar noeq nar, birbaq ni lor bif-aer jav-awq myanr keuv-a shar daq le. Nawq nae-eu teugar naeq-a teu tu-ur dzaeq ni tov-aer. Teugar laftav laq. Bif-aer bif-aer shar daq. Teugar laftav deuq-awq bif jeq mae. Maqdaef gar nar. Teunuv khof-anr ni tur dzae gar bif-aer haw-a meuq. Maqjav le. Maqjav. Ghae jir-aq nar maqjav. Gar garma daef-eu garma gar daef-eu deuq ni gheu dzaq jir mae. Mrjav nae. Mrjav nae gheu dzaq jir-eu. Yar mr le laer bae laer maqmr le minav. Mawr yar deuq nar maqgheu keuvlar maqgheu keuvlar-or, maqlav garma gar daef-aer myav bawr tiq bawr maqpar daef nae gheu dzaq jir nae. Maqmr maqmr daeq le minav nae-euq gheu dzaq jir byav yanq yanq dawr daef. Maqngeur bae yaq khoerjaeq mrbyav maqbyav mya khof mya mirnae, dzaq myavni puq baer taq-eu jeq nga byav yanq-eu deuq. Aqjeq heu teu saef gar dur ngaq-awq. Bidaef bidzaq laer-euq. Aqlor lawrbawq yar khoergar dzaeq-eu. Byav dzaq taq laer-aq. Mrbyav byav laer bidaef bidzaq laer-euq janr maqngeur jeq nga bishir jir ghae jeq nga tsawrhaq-eu deuq. Tiq bidzaq bidzaq bijawr laer nga. Byav yanq nae gheu-euq mawr-awq ni armyav myav puq baer lar nae gheu teu nga. Shir nar, baqcoq ni arnav car nga. Nar car nga. Yaer, gar jeq par car gar par aer-a. Arbif shar-ir laer ir-awq tov taev nae khoer-aq. Myav ngeur maqyur laf yar jawr. Yawqjawr myav, yawqjawr nav-aer myav taef mae. Teu myav jeq shar-awq laer mae nar. Maqlar bif shar le-awq ler ghae ghae ma de, sher haeq sher myav shar-eu taef. Maqbif nga maqbif nga cawq nae shar dzaq jir nga. Sher. Teu myav maqtser shar laer dur-euq beu le. Zaqnav bif keuv shar nae-euq lar-iq. Maqlar bif maqjav nga laer zaqnav bif shar nae can ma le. Zaqnav bif puf nae dzaqler nga. Irkanr keuvle nar yaqkawr nae puf nae saqpir laef ler mq nga. Yawqnan yawq par nar shar ler nga siq teugar deuq-anr tiqtsanr maqbif lar-euq jav nga siq. Yawqjawr nav ghawqmya bif lar-eu, arbif-awq loe loe ghae-eu khoer tsanr nar maqbif lar nga siq yawqjawr yawq. Khoer tsanr bif lar nae tiqpov par oe ma. Lor, laq bif-eu lar, taef par nga nawq ha beu. Maqlar bif teu myav shar za maqshar za laer paer beu. Maqmyaq nga heu maqmyaq sher nawr. Yarmof daef mirnae yawmuiq muiq mawr-a taef. Lar, yarmof. Lawr saqpir cuf ngae cuf ngae-awr. Taef par ngeur nga. Taef tir nga. Tiqtawv paw-aq yawkuir kuir laer dzaq kuir laer ma laer-awr. Pawcoer nga. Taef taef par ngeur nga. Tiqyawr tiqyawr byanlar-euq jeq nga-iq. Lar-euq lar lor, maqtaef nga maqtaef nga. Tiqbyan nga. Taef tir nga. Suqjav suqjav. ไปแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านแล้ว ได้เต็มกระสอบแล้วค่ะ มาพ่อ มัด